Ka kep nading laibu tu lai ka sim ka lungtang khoih kha mahmah, kei le kei hong ki-en kiksak valval pen, ka hun zat zia tampi hong lungngai kiksak pen Korea pastor, America Pastor Kim kici khat. A pawlpi mite tawh buai lua, a pawlpi vai a buai lua. Pawlpi mite ding ahih nak le hun nei, a zi le ta dingah hun nei lo. A tapa hong lianto. Ni khat a pa tawh a zi ding kikum nuam. A tapa in, "Bawi, nitak ciang kikum ni aw," ci-in. A nitak ciangah, "Bawi, zing ciang kikum thei dia," ci-in. Tawptawpna a tapa pa, a pa pastor office a va lut in ah, pa zong ci nawn lo, "Pastor Kim, can I have your time?" va ci ci. "Siapa aw, Sia Kim aw, na hun nong pia thei diam, na pawlpi mi hing," va ci a tapa in. "Ta ka hihna tawh hun hong pia lo ding na hih leh pawlpi mi hihna tawh hong ngen ing, hun nong pia diam," va ci. Ka lungtang hong deng hi ci e maw. Tampi hong ngaihsunsak e, kei nuntakna zong. Nin cia zut khawngin, "Pastor Khual, can I have your time?" hong ci mawk le. Ngaihsut huai veve.